Y den otro informe, faltando exactamente 86 dia pa Pasco na Aruba, ya caba preparacion a cuminsa. Manera pa decadanan caba, ATA recientemente a presenta e campaña tradicional di Carchi di Pasco. Y aki un biaha mas cu variacion di Carchi di Pasco, pero tambe a presenta Carchi cu por usa durante henter aña. Y aki e tema ta dedica na nos hobennan, pa asina duna mas sosten den nos comunidad. Awor cu nos ta habri nos campaña di Carchi di Pasco na Aruba, na Hulanda tambe Kinderpostzegels ta habri su campaña oficial. Dus nos ta sincronisa cu Hulanda y awe tambe tur mucha na Hulanda, mescos cu mucha na Aruba, tambe lo tambe ta bende e Carchi di Pasco. Hulanda ainda tin algun postzegels y carchi, anos nos Carchi di Pasco. Nos tema di aña aki ta un carchi como simbolo di sosten na nos hubentud. Aki nos a scoge e tema aki pasobra nos cu e carchi, cu cada compra di carchi cu bo haci, cu cada carchi cu e alumno aki bende, nan ta yuda nos hubentud. Pasobra nos benta y nos beneficio nan, nos ganashi nan tambe pa e comunidad, especialmente pa nos muchanan y nos hubentud. E carchi di Pasco ta keda bendi mayoria parti pa muchanan di scol basico y ciclo basico, como muestra di nan trabou voluntario. Pronto un biaha mas pueblo di Aruba lo haya bishita di nos muchanan y ta pidi un y tur pa por fabor colabora cu nan y mas ainda cu e variacion di carchi pa aki. Aki nos tin algun carchi hopi hopi bunita, mi por menciona. Ta di nos artista local, di señor Frank Cruz, cu a pinta carchi di Pasco. E carchi di Pasco tin e texto di Bon Deseo di nan, e Bon Pasco y Bon Aña, na cuater idioma. Y tambe na señor Elvis Trump, cu a pinta nos monumento nan. Nan ta carchi nan hopi bunita, aki rato boso tin e oportunidad pa presencia nan, pa wak nan, nos ta mustrando na boso nan. Y pronto tur e muchanan compania nan na ATA tambe e carchi nan aki ta disponibel pa na benta di publico. Compra Pueblo ta yuda sostene proyecto di ATA pa nos muchanan. Cada pakete ta costa solamente 10 florin y ta conta cu sosten di nos comunidad.